Assalamu alaikum, my dear students. As you know, we are studying the components of circulatory system. I told you that there are three important components of circulatory system, that is the heart, blood vessels and the blood. In my yesterday's lecture, I discussed one of the components, that is the blood vessels, which are specialized channels or tubes through which blood flows to different parts of the body. And I told you that there are three important types of blood vessels, that's arteries, veins and capillaries. Today let's study one more component of circulatory system, that's blood. Okay, so blood is usually called as river of life. It's an important component of circulatory system and it is liquid in state. It's red in color, as you know, and it's a very important connective tissue. जैसे आपने last classes में पढ़ा होगा, there are four important tissues in our body: epithelial tissue, muscular tissue, nervous tissue and connective tissue. Blood is included in the connective tissue. It's also called as a fluid connective tissue because of its liquid state. Okay, blood, as I have written here, it has two important components, that's the blood plasma and the blood cells. Okay, blood plasma, it's the fluid component, it's the fluid part of blood, liquid part of blood. Then there is the solid component, that is the blood cells. Okay, तो ये blood plasma जो है, as I told you, it's liquid in state and it's colorless or slight yellowish color, which mostly includes water. इसमें 90% water होता है blood plasma में, ठीक है, 10% these products. So we must take sufficient quantity of water in order to maintain a normal level of blood in our body, because blood usually contains a lot of water. So 90% water and 10% products like minerals, sodium, potassium, calcium. These are the three important minerals which are present in the blood plasma. Nutrients like glucose, amino acids, fatty acids, vitamins, etc. Then waste products like urea, uric acid, creatinine. These are the waste products, and these three constitute 10% of blood plasma, while water constitutes 90% of blood plasma. Okay, this is the fluid component of blood plasma, or the fluid part of blood plasma. Now the second important component of blood is ब्लड सेल्स. ठीक है, ये सॉलिड कंपोनेंट कंस्टिट्यूट करता है ब्लड का. तो ब्लड सेल्स मोस्ट अप्रोप्रिएटली कॉल्ड एज ब्लड कार्पसल्स. ओके, कार्पसल इज अ सेल which is in continuous circulation throughout the body. It's not fixed. Okay, these cells are in continuous motion and reach different parts of the body, and there are three types of these corpuscles. First of all, it's the RBCs, red blood corpuscles, and biologically they are called as erythrocytes. So please you remember these names, because there are some facts, or there are some things in science which you have to memorize. Okay, then WBCs, white blood corpuscles, are leukocytes. Biologically they are called as leukocytes. Then the third category of blood cells is platelets. So RBCs are red blood corpuscles, are erythrocytes. WBCs are white blood cells, are leukocytes. Then platelets constitute the solid component or solid part of the blood. ठीक है, तो मैंने क्या बोला आपको, ब्लड जो कि एक इम्पॉर्टेंट कनेक्टिव टिश्यू है हमारी बॉडी में. ठीक है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू में बोन्स आती है. ठीक है, एक्स्ट्रा. तो यहाँ पे जो ब्लड है, इट्स इन लिक्विड स्टेट, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड एज अ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू. इसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, एज आई हैव हाईलाइटेड स्कीमेटिकली, बिकॉज इट बिकम्स वेरी इजी टू रिमेंबर थिंग्स बाय दिस पैटर्न. ओके, तो यू ऑलवेज ड्रा this schematic representation by writing first blood and then its two components, that the blood plasma and the blood cells. blood plasma जो होता है, ये liquid part ये होता है blood का. ठीक है, तो blood cells होते हैं solid part of blood. फिर मैंने बोला blood plasma में ज़्यादा 90% water ही रहता है and 10% different products like minerals, nutrients and waste products. तो blood cells में तीन types की होती है. They are these the RBCs, WBCs and platelets. Okay, now let's study the functions of blood in general. It transports digested food to different parts. जो हमने food खाया, then it goes under digestion. Digestion means breakdown of large
food molecules into smaller ones. For example, the final product of digestion of carbohydrates is glucose. जब कार्बोहाइड्रेट्स की डाइजेशन होती है, आई मीन डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स की कंप्लीट होती है, तो वहाँ से ग्लूकोज बनता है. जब फैट्स की डाइजेशन कंप्लीट होती है तो वहाँ से फैटी एसिड्स एंड ग्लाइसरॉल निकलता है. ठीक है. जब प्रोटीन्स की डाइजेशन होती है तो वहाँ से क्या निकलेगा? अमाइनो एसिड्स, ओबियसली ऑफ विच they are made. For example, carbohydrates are made up of glucose, so after digestion they release glucose. Likewise, proteins are made up of amino acids and after digestion they release amino acids etc. So it transports digested food to different parts. ठीक है. इसका काम होता है यही nutrients like glucose, amino acids, fatty acids, different cells तक पहुंचाना. किसका काम होता है? ब्लड का काम. ठीक है. Then it transports wastes to kidneys for removal. For example, wastes are generated at one place. Like if I talk of urea is a waste. तो यूरिया कहाँ पे बनता है? लीवर में बनता है. ठीक है. फिर लीवर से एक्सट्रैक्ट करके इसको किडनीज तक पहुँचाना किसका काम होता है? ब्लड का काम, फॉर रिमूवल. ठीक है. देन ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड. इट ट्रांसपोर्ट्स गैसेज. फॉर एग्जाम्पल, when we inhale, oxygen enters in our lungs. Then this oxygen is carried by blood from lungs to different cells of the body for the respiration or for the oxidation of food materials. ठीक है. Then carbon dioxide which is generated in the cells during respiration or internal respiration or oxidation. तो वहाँ से क्या निकलता है? कार्बन डाइऑक्साइड that gets accumulated in cells. Then the blood takes up this carbon dioxide and carries it to the lungs for removal when we exhale. Okay. For example, as I have highlighted here, this is the capillary जहाँ से ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स पास होते हैं. ठीक है. तो ये मैंने हाईली मैग्नीफाइड फॉर्म में यहाँ पे बनाई. इट्स कैपिलरी, सिंगल कैपिलरी. तो कैपिलरी में क्या है? इसमें ग्लूकोज है, इसमें अमाइनो एसिड्स है, इसमें फैटी एसिड्स है, इसमें ऑक्सीजन है. ठीक है. तो इट्स ऑक्सीजन रिच ब्लड, इट्स प्योर ब्लड. तो यहाँ से ब्लड इसको ट्रांसपोर्ट, इन सारे प्रोडक्ट्स को ट्रांसपोर्ट करता है इस सेल में. यहाँ पे मैंने एक सेल दिखाया है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा हुई है क्योंकि इसमें ये रिएक्शन हुई है. जैसे आपको पता है ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज हुआ है. तो यहाँ से एनर्जी निकलेगी जो कि यूटिलाइज होती है, एंड प्लस कार्बन डाइऑक्साइड. सो कार्बन डाइऑक्साइड गेट्स एक्यूमुलेटेड इन दीज सेल्स एंड देन दिस ब्लड टेक्स अप कार्बन डाइऑक्साइड बैक हेयर एंड ऑक्सीजन फ्रॉम दिस position to this position. Then carbon dioxide finally is transported to lungs for its removal and oxygen is transported here from the capillaries to the cells. So this is the transport which takes place through the walls of capillaries. Hope you have understood today's lecture. I told you that the blood has two parts, that's the blood plasma and the blood cells. Okay. Tomorrow we will discuss one more component of circulatory system and we will discuss these different types of cells which constitute the solid component of circulatory system. Thank you.